Бүгүн биһиэхэ бу Тулагы Киллэм нэһилиэгэр муус сылааһына, традиционнай күһүҥҥү муус сылааһынын тэрээһинин ыыта сылдьабыт. Бүгүн отучча эр киһи оскуола үрдүкү кылаас үөрэнээччилэрэ, оскуола коллективин эр дьонноро уонна куорат аҕатын түмсүүтүн активистара. Ону таһынан бүгүн Тулагы Киллэм дьахталларын сэбиэтин коллектива кэлэннэр эмиэ аһы-үөлү сылаас чэйи тэрийиэхтээхтэр. Бу акциябыт биһиэн оттон традиционно кыамматтарбытыгар, соҕотох олорор кырдьаҕастарбытыгар ананар буоллаҕына, быйыл өссө онно бии бу биһи Тула Киллэм нэһилиэгиттэн 11 байыас бу специальная военная операция Украинаҕа сэриилэһэ барбыта. Кинилэр манна хаалбыт семьяларыгар, дьиэ кэргэттэригэр туспа заявканан бу муус билигин тиэллэн ити бастакы рейс Капитоновка барда. Осы без заявка киирэн сытар. А так тэһин биир кыамматтарга, онтон да атын дьоммутугар оттон бу мууһу үгэс быһыытынан түгэтиэхпит диэн ыаллаах оруктаах тэрээһин буола турар. Биһи бүгүн традиционнай туохпутун салҕааммыт муус ылааһына буола турар. Биһиэхэ Дьокуускай куорат аҕа түмсүүтэ кэлэн көмөлөһө сылдьар. Бэйэбит олохтоох нэһилиэнньэбит эр дьоно бүгүн тахсаннар бүгүҥҥү туохпутун акциябытын биһиги туохха биһи нэһилиэкпититтэн мобилизованнай эр дьоммут ыалларыгар көмө оҥоробут муус ылыытынан. Ону бүгүн бу дьахталлар сэбиэттэрэ кэлэммит итии чэй, сахалыы алаадьы астааммыт, пирог оҥороммут эр дьоннору чэйдэтээри сылдьабыт. Онно туохпун тиэрдиэхпин баҕарабын. Бүгүҥҥү аһымал аахсыйабытыгар олохтоох Дроздов Евгенийга махтаныахпын баҕарабын. Кэлэн билигин бэйэтин массыынатынан бу мууһу тиэйэн икки рейси бу олохтоох туохпутугар элбэх оҕолоох ийэбитигэр илдьиэхтээхпит. Онтон бүгүн былааммыт киэҥ, муус ылыыта бара турар. Эр киһи бүгүн ынырык элбэх кэлбит, үөрдэр, оскуола оҕолоро буолнайдар. Инньэ гынан үлэбит наһаа үчүгэйдик хаҕыланна. Быйыл аҕалар сүбэлэринэн уонна оскуола үлэһиттэрэ санаан общественнай столга гиэнэ быйыл бу туохха сыл аайы ыытыллар мероприятие муус ыла сылдьабыт мобилизованнай уолаттарга кэргэннэригэр көмөлөһөн дьэ уонна туох кыайан биэлэр ылбат ыалларга эмиэ муус ыла сылдьабыт ыл аайы буолар бу куорат куорат сүбэлэр аҕаларын сүбэлэрин кытта киһи бөҕөтө быйыл дьэ уонна оскуола оҕолорун быйыл ыҥырдыбыт наһаа үчүгэй сиэр-туом быһыытынан наһаа үчүгэй этэ. Биһи аныс кылаас уолаттара муус-лааһарга көмөлөһө таҕыстыбыт. Биһиэхэ бүгүн аҕаларбыт, убайдарбыт биһигини муус-лары үөрэтэллэр, көрдөрөллөр. Нэһилиэкпитин дьоноругар көмөлөһөбүт.